Hello, my name is Linda and this is Mr. Biondo. We're both working for Group Unisol, and the objective of this video is to show you a global vinyl flooring installation, which does remain standard. However, the only difference will be that the vinyl has a pre-glued foam underneath it and that the welding seam method is slightly different. Here are the required tools to go forward with this technique. We start with the heat gun, turbo groover, regular knife, hook knife, scrubber, Mozart knife, side cutter, and the straight edge ruler. It is important to mention that the width of the ruler is 2 inches and a quarter, already pre-cut for what we need to do. And also there is the material, of course, which is the Ergo-Floor flooring, the self-adhesive foam strip, and the vinyl welding rod. Mr. Biondo will demonstrate and explain step by step. He will do the demonstration in French, and I will be more than happy to translate for you guys. Bonjour. On va faire la démonstration de l'installation de l'Ergo-Floor. L'Ergo-Floor, c'est un vinyle standard avec un foam pour l'antifatigue sous le vinyle. L'installation est pratiquement comme un vinyle standard. À part le fait qu'il y ait un foam en dessous, la plus grosse différence est lorsqu'on soude les joints. C'est ce qu'on va vous montrer aujourd'hui, comment faire pour souder les joints dans l'Ergo-Floor. Aujourd'hui, on travaille avec des échantillons, bien sûr, on n'est pas dans une vraie installation. On figure pour l'instant que la première laisse qui est ici est déjà installée, ça veut dire que la laisse a été déroulée, découpée alentour des meubles qu'il y a dans la pièce. Tout ça, et ensuite on va y aller en vous montrant comment jumeler la laisse numéro 2 avec la laisse numéro 1. So basically what he was saying is that the piece number 1, which is on your left, will be the piece that we have assumption that is already installed, and then what we will do is take piece number 2 on the right and install it onto the original piece that's been installed already. Ce qu'on fait au début, on va prendre le couteau pour couper le rebord du vinyle comme le fabricant le demande. As recommended by the manufacturer of the product, we have to cut 2 inches off the edge of the vinyl. On vient d'enlever une bande de 1/2 pouce au bord du prélat. I said 2 inches earlier, but it's actually 1/2 inch. So we have to cut 1/2 inch from the edge of the Ergo-Floor vinyl. Ensuite, on va prendre la bande autocollante que j'ai déjà préalablement coupée à la bonne longueur. Now we're going to use the self-adhesive foam strip that was already cut to the proper length. On va enlever le surplus sur la bande en ligne droite. C'est qu'on va prendre la règle pour couper à la limite de la bande protectrice ici pour enlever le surplus. So we're going to use a straight edge ruler to remove the excess foam from the self-adhesive strip. Ensuite, on va insérer la bande qu'on a préalablement coupée. On va venir l'insérer sous le vinyle pour la juxtaposer avec le foam déjà existant sous le vinyle. So what we're going to do on this step is take the piece of foam that we have and put it right against the
foam that is already pre-glued underneath the vinyl. Ensuite, étape suivante, on va prendre notre règle qui est à 2 pouces écart et on va venir l'appuyer sur le vinyle qu'on a coupé pour venir couper le reste de la bande de fond pour qu'elle soit exactement la bonne longueur. So because our straight edge ruler is 2 inches and a quarter, we're going to come put it right against the vinyl onto the paper strip, and we're going to come in and cut it along all the way down. L'important dans la technique qu'on utilise, c'est que le joint de vinyle et le joint du foam ne soient pas à la même endroit pour assurer une solidité du matériel d'un coup soudé. What's very important to remember is that the seam of the vinyl cannot be at the same seam of the foam, because that will, in this case, if we respect this step, it will ensure the solidness of the material. Ensuite, notre place numéro 1 est là, le rebord a été coupé, le foam est rentré en dessous, à côté sur l'autre foam, et là on va emmener notre laisse numéro 2 par-dessus le vinyle ici, en accotant les deux foams